Mari kita ikuti cuplikan pengajian yang akan disampaikan oleh guru kita, Abi Munar. Pada Abi, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Yang kami muliakan Ketua Peutrang dan kepada seluruh gurée-gurée, hadirin dan hadirat sidang acara bak malam nyoe nyang hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu. Tanpa terasa, geutanyoe ka akan tamasuki, yaitu saboh buleuen nyang tananti-nantikan, yakni bulan Ramadhan. Jadi, sebelum datangnya bulan Ramadhan, nyoe lé geutanyoe teungoh tajalani, yaitu bak buleuen Syakban. Buleuen Syakban, bak akhé buleuen Syakban. Dan sigohlom daripada buleuen Syakban, geutanyoe na tajalani, yaitu buleuen Rajab. Buleuen Rajab, lagée neupeugah lé Ibnu Mu'adz bin Yahya, buleuen Rajab nyoe adalah untuk peugleh badan geutanyoe daripada segala dosa. Jadi buleuen Rajab, bak watée dalam buleuen Rajab, kita membersihkan anggota badan kita daripada perbuatan-perbuatan yang zahir. Kita membersihkan mata kita daripada dosa mata, membersihkan tangan kita daripada dosa tangan, membersihkan kaki kita daripada dosa kaki, membersihkan syahwat kita daripada dosa syahwat, membersihkan hidung kita daripada mencium sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan membersihkan mulut kita daripada berkata yang haram. Sedangkan bulan Syakban adalah untuk membersihkan hati. Membersihkan hati kita daripada bermacam-macam penyakit hati. Cukup le penyakit hati ureuëng. Ha? Penyakit iri, dengki keu gob, takabur, ria, ujub. Jadi, tapeugleh até geutanyoe. Kita membersihkan hati kita, yaitu di bulan Syakban. Sedangkan di saat kita memasuki bulan Ramadan, kita siap membersihkan ruh kita. Jadi, kalau di bulan Rajab kita tidak mau membersihkan anggota tubuh kita daripada dosa-dosa yang zahir, lalu di bulan Syakban kita tidak mau membersihkan hati kita daripada penyakit-penyakit hati, bagaimana kita membersihkan ruh kita di bulan Ramadan? Tidak, saudara-saudara. Kita tidak akan bisa membersihkan ruh kita di bulan Ramadan apabila di bulan Rajab kita tidak mau membersihkan badan kita daripada segala dosa. Di bulan Syakban kita tidak mau membersihkan hati kita daripada penyakit-penyakit hati. Makanya sering kita lihat, di bulan Ramadan banyak orang yang tidak mau puasa. Di bulan Ramadan, yang mencuri juga masih mencuri. Di bulan Ramadan yang sebenarnya bulan untuk beribadah, nyang meuzina pih meuboh-boh meuzina. Nyang ceumeucue ban-ban buet jiceumeue untuk bloe bajèe raya keu aneuk. Ha? Nyang piep sabu-sabu pih meuboh-boh takat. Ha? Kenapa? Karena dua buleuen nyang ka u likot, di buleuen Rajab, buleuen Sya'ban, ha, nyan hana dipergunakan untuk membersihkan badan dan hatinya daripada segala dosa. Sehingga mereka tidak mampu beribadah dengan semaksimal mungkin di bulan Ramadan. Nyang bulan Ramadan ini cukup le pahala neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, buleuen nyang sangat tananti-nantikan. Dan sibarangkasoe nyang tem ibadah dengan sesungguh-sungguh, dengan ikhlas, nyan akan peuampon dosa lé Allah. Sebagaimana lagèe sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama imanan wahtisaban, ghufirallahu ma taqaddama min dzambih." Sibarangkasoe nyang mau beribadah di bulan Ramadan dengan bersungguh-sungguh, tidak terpaksa, hana teubiet bak babah. Geutan na, ka troh buleuen deuk lom. Ha? Hana teubiet bak babah gobnyan sesuatu, ha, nyang kira-kira hana rida keu buleuen Ramadan. Nyan neupeuampon lé Allah keupada ureuëng nyan, yaitu dosa-dosa. Dosa-dosa nyang awai nyan mandum neupeuampon lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan biasanya, insya Allah, kalau mereka sudah siap untuk menyambut bulan Ramadan, di bulan Rajab mereka mempersiapkan dirinya, lalu menyambut bulan Sya'ban, mempersiapkan dirinya untuk membersihkan hatinya daripada bermacam-macam penyakit, insya Allah, di bulan Ramadan mereka akan sanggup menunaikan ibadah Ramadan. Dan biasanya, kalau orang beribadah di bulan Ramadan dengan sungguh-sungguh, insya Allah, Lailatul Qadar akan menunggunya. Lailatul Qadar akan menunggu kita. Kan makna uroe nyoe tapreh Lailatul Qadar bak buleuen Ramadan, dak tanyong bak teungku. "Ustaz, Pak Teungku, biasanya kapan datang Lailatul Qadar? Saya dengar-dengar malam ganjil, ya. 21, 23, 25, 27, 29." Ah, biasanya seperti itu. Geuseuôt lé teungku. Ha? Ka keuh geutanyoe. Tajak aju masjid, tatraweh lé geutanyoe, nyang keuh malam-malam ganjil sagai. Malam 21, malam 23, 25, 27, 29, nyang keuh nyan tajak masjid. Ha? Aneuk nyang lalée ngon sinetron keudroe teuh. Lalée ngon game keudroe teuh. Dek tanyong ni ureuëng chik geutanyoe nyang muda-muda. Ak meudeh ka kameu'en game sigohlom buleuen puasa, lam puasa bék that kameu'en game. Ka baca-baca Quran keudroe teuh. Ha? Alah hai mak, buleuen Lailatul Qadar malam ganjil geupeugah teungku. Nyoe malam geunap, kuat duek bak wifi lagée nyoe. Na cit nyang kadang-kadang wifi gohlom nyan traweh ka ibuha. Makanya bagi kita yang menggunakan jasa wifi pada hari ini, kalau kita sayang terhadap generasi-generasi kita yang ada di Aceh Timur, boh nyang meukat bak BTR, boh nyang meukat bak Omar, boh nyang meukat bak Faiz Kupi, boh nyang meukat bak Benua ideh-ideh. Ha? Nyan di saah-di saah watée ibadah. Bak watée-watée geutanyoe ibadah pulang buleuen Ramadhan, neutôb keudè, bék tôb i luwa, i dalam dum lom main game. Alamat itak geulanteue ka jeuet. Ha? Nyoe na peue dah mayang-mayang lé, oh, donya ka na kiamat, maté ni teubiet laju ngon dua plueng tu. Ka. Nyan keuh meunan. Ha? Jadi, nyoe geutanyoe ka bak 10 akhé, ka bak 10, nyoe karab-karab tamong buleuen Ramadhan nyoe, ka bak akhé-akhé buleuen Sya'ban. Mantong na keuseumpatan bagi geutanyoe. Nyoe hana taceurita, karena ini pengajian akbar, pengajian akbar petang. Jadi, hana saban lagée taceuramah ateueh mimbar podium nyan. Jadi, tapeugah meudeh-meudeh mantong. Hana tapeugah laju nyang hana geupeuamphon dosa lé Allah tujoh macam nyan. Nyoe tapeugah nyan pih poh 3 payah tawoe laju. Ha? Dan hana tapeugah laju di buleuen Syakban, di buleuen Rajab, 27 Rajab lagée geupeugah lé gurée, nyan meunyoe taceurita 27 Rajab nyan poh 5 suboh laju baru jeuet tawoe. Ha? Taceurita nyang penting-penting mantong. Nah, kalau kita mau beribadah dengan maksimal dan khusyuk di bulan Ramadan, ha, maka di bulan Syakban ini perbanyaklah ibadah kita. Tapeurbanyak ibadah tu. Beuleu tabeuzikir. Nyan nyang kira-kira dengki, iri, geugom, kacok, gajeuet cok nyang peunyakét nyan boh. Ha? Atra lé geutanyoe, meunyoe geupeugah lé Imam Ghazali rahimahullah lam kitab Ihya Ulumuddin gurée referensi bab muhasabah, bab muhasabah. Neupeugah lé Imam Ghazali, "Ya ajiban linnas, dakhalal aqra'a wal hayata tahta jaibi, walakin yatlubul mijlada liyuzahibal dzubaba fi saubi ghairi." Neupeugah lé Imam Ghazali rahimahullah, nyan mandum geutanyoe saban. Adak nyang mat miet nyoe sang na cit sigoe-goe. Geupeugah lé Imam Ghazali rahimahullah, ha? Cukup hireuen takalon manusia. Ha? Lam bajée ka itamong uleue ngon limpeuen, ka imeuneuk cuco uleue ngon limpeuen, teutapi mantong galak jak rawot puréh untuk lét lalat bak bajée gob. Bék ôk keusalahan gob ban saboh donya deuh. Desya droe, keusalahan droe teuka meukeubah, hana deuh. Bék ôk keusalahan gob, duek bak warong kupi ngon glah kupi nyang saboh glah nyan modal. Mupat dari poh 9 beungoh, rab meugreb lom yôh. Ha? Droe nyan nyang teumiang leuhô tinggai, teumiang gata tinggai, yôh hana mupat ku. Jangan ada keusalahan gob. Nyan peugét, ka jeuet peugét. Meunyoe peureulée lé geutanyoe meurumpok Ramadan dan di Ramadan geutanyoe akan ék tapeugét droe. Ha? Karena meunyoe seandai jih geutanyoe tatem beribadah di bulan Syakban nyoe sigohlom troh Ramadan dan beutôi-beutôi tapeugléh até geutanyoe, insya Allah, ha, akan ék tapuasa di bulan Ramadan dengan bersungguh-sungguh dan malam akhé daripada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Taala akan memanggil kita, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Geumeuhôi lé Allah. Ridha geuh lé Allah terhadap geutanyoe, geuyue tamong syurga lé Allah Subhanahu wa Taala. Itulah, ha, nyang peureulée geutanyoe udeb di dunia. Karena udeb geutanyoe di dunia adalah untuk mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hanya inoe nyang dapat lôn tuan sampaikan selaku pembuka awal daripada pengajian akbar geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe. Apabila ada kesalahan dan kesilapan, nyoe mohon dimaafkan. Apabila ada kesalahan dan kesilapan, nyoe mohon dimaafkan. Karena adak neu badan lôn ubé raya, ubé gajah han ludak. Umu mantong muda. Dan bék teuh teuk lôn peugah. Jeuet, jeuet, bék teuh teuk, 2 minét teuk. Tuwoe lôn tanyoe. 2 minét lagi meunyoe ék deungoe. Peutrang nyoe, nyoe seubeuna jih ka lheueh peugah lé ketua peutrang bunoe. Peutrang nyoe, nyoe bék neupike lé ulôn droe bisnis, bukan. Nyoe neu dari Lubok Pimping jak, ho beudôh Lubok Pimping. Ha, haba na dari Lubok Pimping, abi na. Nyoe meuteubée péng na. Ya seumeubeuet, ha? Ya gurée geutanyoe Teungku Ahmad Sabrima Walid. Meuteubée péng ta. Bèk neupike ladang bisnis. Peutrang jai that bank ka icok cakeuet di Medan macam ni. Hana. Ha? Man meunoe lagèe gurèe peugah meunoe, gurèe ni. Nyoe tanyoe hana sapeue na, bèk neupike mita péng, hana. Cuma meunyoe na ureueng kaya, kaya keu gurèe, bèk geupajoh angén, neujok. Nyan nyang boleh neupeugah. Pakon geuboh nan peutrang? Jadi meunoe, walaupun lôn hana rôh dalam peundiri, ya, lôn peugah bak geutanyoe. Nyang peutrang keu lagèe peugah lé gurèe tanyoe, gurèe Royadi. Peutrang-peutrang nyan. Geupeutrang bak geutanyoe meujudi hanjeuet. Nyan peutrang. Geupeutrang bak geutanyoe meu'en chip hanjeuet. Hareuem. Bèk gadôh nyungkat leubo-leubo ngon chip. Nyan ho peumuda bah krueng nyan. Meu'en chip hareuem bèk tan rabah. Geugom bumoe lé Allah laju lagèe geugom bumoe Nabi Lut nyoe. Ha? Geupeutrang laju sabu-sabu hareuem. Karena geutanyoe hana muphom lagèe geupeugah lé gurèe Roy bunoe. Ha? Geutanyoe kadang-kadang na teumanyong, "Teungku, niet manoe jeunub kiban, kheun bismillah mantong nyan." Ka mungken ka tanyong bak buku lintah. Na Walid Sabrima umpama, Nabi na, Nabi Muhammad, ya, ya, na lôn tanyong sigoe-goe. Habéh tadi, Nabi. Meunyoe nyang peurtanyaan, ya, nyan meunan, nyan tujuan peutrang. Ya, dan peutrang nyoe adalah untuk membackup organisasi-organisasi Islam yang lain. Peutrang nyoe adalah mitra Sirul Muhtadin. Peutrang nyoe adalah mitra Tastafi. Peutrang nyoe adalah mitra ormas-ormas Islam. Tujuannya apa? Bersatu kita teguh, bercerai kita rapuh. Meunyoe teukeudi na tamong aliran sesat, ataupun aliran hana paih, tapeugah laju lagèe contoh MPTT bosa. Ka le keukuatan. Nyang tujuan. Jadi lé geutanyoe ka na meunoe. Dalam setiap ormas na miagam. Boh bak safari suboh, boh nyan, nyan awai na miagam. Ya. Jadi geutanyoe nyang ka jeuet keu miagam nyan, bèk watèe taeu na miagam laén. Poh. Cukup bahaya tapoh karakter ureueng. Hanjeuet poh karakter, bersatu kita teguh, bercerai kita rapuh. Barisan ustaz muda, yaitu peutrang nyoe. Ha? Nyan harus teuma. Lagèe neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa in kanat hijratuhu lidunya yusibuha, au imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Nyan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungku, bunoe ka neuk tôp bak panyang aju-aju. Nyoe intisari. Rangkuman nyoe. Intisari, ya. Ya, mana? Jadi, setiap buet apapun buet nyan bak niet, boleh. Meunyoe niet teuh jroh, insya Allah, laôt darat Tuhan lara. Tetapi meunyoe niet teuh brôk, phon tabeudôh ka ju jipok lé leumo. Nyan keuh mana? Apabila geutanyoe hijrah untuk mencari ridha Allah dan Rasulullah, lagèe bandét hijrah. Na, nan bandét hijrah. Ilôn nan turi nyang toh bandét hijrah. Na, nan bandét hijrah, na, nan sabu-sabu hijrah, macam dan sebagainya. Ha? Na, nan ganja hijrah, na, nan pancuri hijrah, macam jih. Ha? Nyan bèrèh. Karena ureueng nyang beutôi, kon ureueng nyang hantom pernah salah. Ci tunyok jaroe malam nyoe, ubena ureueng inoe soe nyang hana tom pernah salah? Hana! Mandum salah. Toh, di manusia beutôi adalah manusia yang tahu dirinya salah, menghijrah kepada yang benar, lagèe bandét hijrah. Nyang ka bèrèh bandét hijrah. Ha, bèk ubah-ubah lé. Hijrah ju. Bèk eunteuk ka hijrah lom daripada göt jeuet keu bandét lom, nyan bèk. Ya, keu mana? Ya. Jadi, nyang peureulèe neupeugah, keusimpulan daripada haba lôn bunoe, Peutrang adalah organisasi yang menerangkan kepada masyarakat awam yang bahwa toh buet nyang neupeuhareuem lé Allah, toh buet nyang ridha Allah. Insya Allah, meunyoe lé geutanyoe seluruh organisasi Islam, ormas-ormas Islam, dan sabe-sabe komunitas teuh bèk tameupok-pok lagèe banteng, ha? Insya Allah, kita akan mendapat ridha Allah. kita akan mendapat ridha Allah. Di donya bahagia, seulamat iman, bak watée tawoe Allah, tawoe bak Allah meurumpok syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya onoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Beu teh tu. Beuet. Beuet nyan beujeumot. Karena malam nyoe tapeugét acara di babah krueng, na ureuëng sén bak punyueng glông, awak bah krueng keuboh beuet. Nyoe nyang hana jak keunoe, kayue nyang di rumoh kayue deungoe, beungéh neupreh tu. Ka. Ka sithon ngon ureuëng tuha, han malée neupeupada ngon limong droe masjid. Ka rab 2 thon ngon aneuk muda malam Jumat, neupeumada kaju ngon lhée droe meulasah, naudzubillah. Hai! Bék kaju neupeumada lôn cucok ulama. Ayah lôn ipeuteuga ibadah taat, karena syaitan nyoe jigoda manusia maséng-maséng, beuh. Abah krueng nyoe sering tamong teungku. Na Walid Prima, keutua peutrang inoe, insya Allah geubri bala lé Allah mubuet laju preh. Jak beuet nyoe wajéb, hana neupeubuet wajéb dosa, itak geulanteue beunteue. Han patéh ka keuh nyoe. Sidroe urusan peugah dah. Ka. Nyang keu meunan teungku cit urusan peugah. Ya. Nyang keu meunan. Jadi, hanya ini yang dapat saya sampaikan. Maaf bagi saudara-saudara saya yang nggak paham bahasa Aceh. Mohon yang bisa bahasa Aceh jelaskan kepada bapak yang tidak bisa bahasa Aceh. Karena saya kalau berbahasa Indonesia agak lagée kaméng ék neureunyun meujeuet, lagée maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.